Mayapat magrasyang abak po kaya kongan. Kambeda rin kaya katampan sariling kayaduanan para kaniting misa. Yabetala po ka rin kaya katamong panalangin, ding makatuking intensyones. Ding kapasalamatan dari, Jose Pepe Hison, Niet Tipa and family, Loli Adlawan and family, Christian Hari Bondok, Nieves and Agnite family, special intention ng Abel Bondok, Engineer Jesus Punsalan and family, Macaria David, Healing, Loretta Agnite, Father Greg Vega, Father Marcelino Miranda, Father Rafael Cedic Paras, Erlinda Nikban, Father John Anthony Tordera, Flor Bamba, Von Ryan Austria, Marivic Gopez, para karing birthday daddy, Avril Ellen Bacani, Bea Alexis Bacani, Ernesto Calderon, Sofia Dimaun, para karing kaladwadari, Monsignor Tans, Domingo Senior, Luisa, Shirley, Lucas, Consuelo, Leonor, Ronelio, Herminia, Marieta, Arnel, Rodelio, Dominador, hading hanggang madlang kaladwa king purgatorio. Talakad tamo po. Kinaginingin pa ang puning anak, ang puning banal na Espiritu. Amen.
ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka antimurin, maya pa abak kay kayo po, maya payabak po amo. at payari na naman ng second Sunday of Easter. Mabilis yung panahon, pero hanggang ngayon pa po mayari yung pandemic. At ang mga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang tala pamod pagkalungkutan din kasalanan tamo, at anyaran tapa mo ing lunos na at kapatawaran ng Diyos. Igami kalog king Espiritu at minyay kabyasnan kang Esteban, Ginoo Pakalulu. Ginoo pakalulu, Igang kikimot at magligtas, parating at yusiping mi, Kristo Pakalulu. Kristo pakalulu, Igang mong katuliran at katapatan, Ginoo Pakalulu. Ginoo pakalulu, Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. Ay paming mayupaya, baligdan mo kaming mitmong lugod. Kakabos mo kami at gagawan anak mo kang Kristo. Pagkaluban mo kesa ng tunay kalayan at idala mo kami king manang pengako mo. Itiadon mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Pamamasak ni Bat, king libro ning dapat daring apostol. King panahon na ito, kabang susulong ing pangarakal daring alagad, ding Helenista, ahod yung tubo karing aliwang bansa, at dinghod yung tubo Palestina, mi laban-laban lo. Sasabyan da ring Helenista, king milaktawan lo, king aldoldo pamagrasyon, karing pondo, ring babayeng mebalo busal do. Inyaring labing adwa, inaus dalang mi pulong, ding sablang alagad, at ngara karelo. Matulid king pabustan mi, ing pangapanaral na ning amano ning Diyos, bami mong sikaswan, ing pamamia kabiyayan. Uli na niti, kapatad, mamili kayong 7 lalaking pikabalwan kaya kayo, at kitmuan king Banal na Espiritu at kabyasnan, at ilaring panibalan mi kaniting bage. Ikami kanito, lubos ming idikil ing panawon mi king pamanalangin at king pamanaral. Keto lada ring sabla ing mungkahi rading apostol, inya pinili Reyes Esteban, ing taong kitmuan king kasalpantayanan at king Banal na Espiritu. Kambena, pinili rala naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Simon. Parmenas at Nicolas at tao Antioquia, ing meto nga paganong me konberti king relihiyon ding Hudyo. Linapit dalareting 7 katawo karing apostol. Kay batdang menalangin ding apostol, inarapan dalareting 7, timpakanan dalabuntok karing karelang gamat. Makanyan sinulong ing pamikalat king amano na ning Diyos. Merakal na lang merakal ding alagad karing Jerusalem, at dakal na ring saserdote at tinanggap king kasalpantayanan. Amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. ing paki batamo po, o Ginoo, ing kaya kang lugod, kaya kami mo sa ipakit, antining kaya ka kaya manalig.
O Ginoo, ingkaya kan lugod, kaya kami mo sa ipakit, ang tining kaya kakema nalig. Ikong sablang matulid apami biebe, king Ginoo tumula kayo. Ikong makipusong dalise, kapurian sukat yung ibye. Kambening lira, Ginoo kaya kayo yung purian. Kambening gitara, panigtigan niya. O Ginoo, ingkaya kan lugod, kaya kami mo sa ipakit, ang tining kaya kakema nalig. Uling ing amano ning Ginoo, mitmong katapatan at apanaligan sa blanang depatan. Kaluguran noing hustisya at katapatan. Yatu kayang kakatmuan, king kayang ganaka. O Ginoo, ingkaya kan lugod, kaya kakaya sa ipakit, ang tining kaya kakema nalig. Dapot ing Ginoo, ingatan na loret ang makitakot at kaya gagalang at sablang manalig king lugod no. Iligtas na laking kamatayan, king panawon ning danop, pagkaluban nung pamangan. O Ginoo, ingkaya kan lugod, kaya kami mo sa ipakit, ang tining kaya kakema nalig. Talakad tapuban parangalan ni ing maya pabalita. Ikristong may bangon ng iba't king kamatayan, kapilan mon ene mate. Ing kamatayan, ala ang upaya babono. Ing Ginoo, ang tabi kay kayo, At kaya ka antemurin, pamamasa, king may pabalita, agpang kang sanwan. ligaya kaya ka, O Ginoo. Inyang mabibingi na, dinulong laring alagad, king dagat, sinakela king bangka, at dinalakit lang papunta Kapernaum. Bingi na kanita, at inala pa detangan Jesus. Mayelo niya yung dagat, uling titsup masika ning angin. Inya may kabagse na lang ating 5 o 6 kilometro, ikit de Jesus, lalakad siya babo ning danom. At palapit siya king bangka, may nga takutan la. Ako ini, kayo tatakot. Nga ng Jesus karela. Matula rin pepasakin ni Jesus king bangka. Agad-agading bangka, sinadsadya, king lugal, akarelang pupuntanan. Ing mayab ng balita ni kay katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayab pa morning. Good morning. Mayroon pa po ba tayong tinatanggap na ayuda ngayon? Wala na. Manila na lang yata. Na. Meron po akong napanood sa FB na isang lalaking humingi ng ayuda. Merong konting interview dun sa desk, no, yung siguro siyang nangangasiwa sa pagbibigay ayuda. Ito yung mga tanong sa humingi ng ayuda. Dumating yung mga, humingi po ako ng ayuda, sabi ng lalaki. At tinanong siya ng nangangasiwa, may sasakyan ba kayo o wala? Sagot ng humingi ng ayuda, mayroon po. Kotse, tricycle. Kotse po. Sa shower, anong gamit niyang panligo? Shower o tabo? Mayroon po kaming shower. Okay. Toilet, sabi niya. Bidet o tabo ang gamit niyo? Bidet po, bidet.
Sige, umalis ka na dyan. Hindi ka kailangan bigyan ng ayuda. No. Mayaman ka eh. Meron kang kotse, di shower pa, tapos di bidet. Yung mahirap ba makakabili ng bidet? Kaya umalis ka dyan. Hindi ka kailangan bigyan ng ayuda. At ngayon nga po, no, siguro sa mga humingi ng ayuda, siyempre, ang as much as possible, ang binibigay po talaga ay yung mga the poorest of the poor. Ano, yung mga napapabayaan. Kaya kumisan po meron nagiging issue kung sinong nakadikit sa nangangasiwa sa ayuda, silang nabibigyan. Kaya nagiging pamilya and kamag-anak incorporated. O kung sino na lang malakas sa humahawak sa ayuda. At dito sa Pilipinas, yun po kung minsan yung nangyayari. Kung sino lang malapit sa kapitan o sino mang humawak niyan, silang nabibigyan ng mas maraming ayuda. Kaya problema pa rin yan. No? May ayuda na, may problema pa rin. At kahit siguro sa simbahan, no? Pag nagbibigay ng ganyan ng simbahan, at meron kang nakaligtang isang bahay, nagagalit din yan. Ba't kami, hindi kami nabigyan? Ba't ang kapitbahay namin nabigyan? Ayun po mga ganyang complain. Parang, kaya yung, kahit sa simbahan, para wala na lang usapin, binibigyan na lahat. Pero hindi po ba dapat talaga yung, ano dyan yung the poorest of the poor. Ang pakay niya na yung walang napag-iiwanan, walang napapabayaan. Dito sa ating unang pagbasa, noon pa man problema na pala yan. Yung tungkol sa pagbibigay ng rasyon, pagbibigay ng ayuda. Kasi dito, nag-complain yung mga Hellenists, mga Greeks, na kasi mukhang napapabayaan ng kanilang mga may hirap na biyuda, mga nabalo. Kasi po yung unang, the very early Christian communities, ang kanilang binibigyan ng tulong, mas kawawa yung mga biyuda. Parang sila yung napapabayaan. Siguro dahil kung wala ng asawa, walang anak, hindi pa naman ganun kaano yung mga babae noon. Hindi pa sila nagtatrabaho. Kaya para sila'y nasa ilalim ng pag-aalaga ng kanilang asawa o kaya ng kanilang anak, possibly. No? Kaya pag naulila yung isang babaeng sa asawa at sa anak, paano na siya? No? Kaya ang isang lumitaw na ministry ng simbahan ay yung pagkalinga sa mga ganyang biyuda. No? Siyempre ngayon po iba na. No? Kasi yung mga biyuda natin ngayon, mga socialite. No? Magaganda yung mga ihikaw, tsaka maalahas, pasumba-sumba pa. Ganyan, ganyan yung mga biyuda ngayon. Siguro malaki ang mana sa asawa. Kaya dito po ito yung complaints ng isa yung binubulong-bulong itong mga Greeks na mukhang ang mga ano pa naman, mga tagabigay ng ayuda, mga Hebreo. Yung mga apostol, mga Hebreo. Kaya baka mas binibigyan nila ng ayudang, yung mga biyudang Hebreo kaysa sa mga Greeks. Kaya nag-complain yung mga Greeks. Tignan niyo po, no? Ito early Christian community, pero ganito lang ang problema. Pero makikita natin, mukhang may away na. May gulo na. Paano re-resolbahin ng batang simbahan itong problemang ito na parang may favoritism, ating kikilingan, may kinakampihan. Pero ganun pa man, no? Nagpulong ang mga alagad. Pinag-usapan itong problemang ito. Dinasal nila kung ano magandang gagawin. At yun nga, doon na ipinanganak ang isang ministry sa simbahan. Ito po yung diaconal ministry, yung diakono. Tinalaga dito si Stephen at ang mga kasama niya. Tinawag silang diakono. At narinig niyo po yung salitang diakono, no? Ano bang kahulugan ng diakono? Deacon.
deacon. Kasi ngayon, bago ka magpare, magdidikon ka muna. Sa amin, ang ano namin sa deacon, pag nagdikon kami, ang ibig sabihin, di ko na magagamit. Parang ganyan. Ginawang joke, di ko na magagamit. Pero hindi po ganun. Diakonos means service. Pinahalaga ng batang simbahan itong dapat sangkap at parte ng pagiging Kristiyano. Ang buhay Kristiyano ay hindi lang pagdarasal, hindi lang pangangaral. Dapat wag kalimutan ang paglilingkod. Ang paglilingkod. Kaya yan ang threefold ministry natin. Yung formation, worship, tsaka service. Yan ang prophetic, priestly, and kingly na ministry sa loob ng simbahan. Kaya mahalaga sa simbahan ang service. At dito nga makikita natin kung paano yan ay binigyan ng pansin. At nagtalaga sila ng taong tututok dito sa ministering ito. Sabi nga rito, hindi naman dapat na matutok tayo lahat sa paglilingkod na ganyan. Kailangan, wag nating pabayaan, sabi nito, ang pagdarasal at ang pangangaral. Kaya ito pong tatlong itong ministry, dapat binabalanse rin. Na hindi lahat puro action o pagtulong, kasi kung hindi magiging NGO na lang ang simbahan. Magiging social worker na lang. Yung iba na nasosobrahan sa mga service at pinaglalaban yung mga naapi, nagiging aktivista na lamang. Kaya dapat kung paano ibalanse, dapat nandiyan pa rin yung pagdarasal at pangangaral. Hindi rin maganda na puro pagdarasal pero walang lingkod sa kapwa. Puro na lang nobina, adorasyon, rosaryo, pagsisimba, tapos walang pakialam sa mga mahirap. Para silang nabubuhay sa, ano kaya yan, parang isang pangarap lang ang buhay nila. Lumulutang, hindi nakatapak sa lupa. Lalo na yung aral ng aral. Sabi nga, tapos di naman ginagawa yung mga sinasabi. Nangangaral ng pagmamahal, ng pagtulong. Wala naman sa gawa. Isa pong mahalagang bahagi ng simbahan, ang service. Actually, nung unang panahon na bata pang simbahan, yung mga ino-offer pagkain, manok, bigas. Tapos ipamimigay sa mga mahirap. Pero ngayon, hindi na po nagagawa yun. Actually, kaya alam nyo, sa rito po ng misa, kung napapansin nyo, sa offertory, naghuhugas ng kamay ang pare. Napapansin nyo ba yun? Na mayroong right sa offertory, hinugasan namin ng aking kamay. Bakit? Kasi sa matandang kaugalian, humawak kami ng mga manok Humawak kami ng mga alay na galing sa bukid. Kaya amoy manok kami, parang ganyan. Kaya dapat maghugas ng kamay. Pero ngayon po, hindi na ganyan ang alay, handog. Pero anyway, yung pong mga handog na yun, dapat talaga sa atin mayroon sa mga inandog natin na yan hindi lang tulong para pangasiwaan o para mantini ang simbahan, kundi yan ang tulong natin sa mga mahirap nating mga kapatid. At yan ay dapat maging malaking parte rin ng ating buhay bilang Kristiyano. Hindi lang pagdarasal, pangangaral o pag-aaral ng pananampalataya, kundi dapat maipakita yung buhay pagdarasal, ang bunga ng pag-aaral at pangangaral sa paglilingkod.
sa pagtulong. Ngayon pong pandemic, ito yung isang mahalagang dapat nating gisingin sa atin bilang Katoliko. Ngayong pandemic, alam nyo, ito po yung dapat nating tutukan. Kaya dito po sa ating paroke, yan ang isang pinag-uusapan namin, kung paano makakatulong sa mga magdarahop at nahihirapan sa panahong ito. Na hindi lang tayo maganyayang magdasal, tibayin ng loob, huwag mawalan ng pag-asa. Kundi dapat makita sa atin ang pusong may awa at naglilingkod, tumutulong sa mga mahirap. Dito po sa ating parokya, mayroon naman tayo ngayon yung Bieku Biemo. Doon po natin gustong kunin yung anumang programang magagawa natin para sa paglilingkod kung saan man maaabot ang ating makakayanan para makatulong sa ating mga kapatid. Parang ang hirap pong mamatay na nagdarasal lang tayo at nangangaral na hindi man tumulong at nagmalasakit sa kapwa. At ang panahon pong ito, isang panahon na tulad nito sa mga lagad, talagang magdasal, mag-usap-usap kung paano solusyonan at bigyan ng lapat na aksyon ang sitwasyon natin ngayon bilang isang simbahan. At sana itulungan tayo ng mga unang apostol sa gawaing ito. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa nating mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng magandang halimbawa ng mga apostol sa unang pagbasa ng pagtutok sa mga suliranin sa ating komunidad, lalo ng pagtulong sa mga napapabayaan at di napapansin sa lipunan. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mo kami. Arining sablang upaya, pakiramdaman mo kami. Para king iglesia ning Diyos, gawa na sanang lalong konkreto ing pangaatyo ning Ginoo, kapamilataning pamibalik king makaapostol ng institusyon ding diakono, ambi tagulaling king obrara king pamanyapatmayap, ipanalangin taking Ginoo. Arining sablang upaya, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang gaganap karing material la obra, mikakamalayan la sa king alwagi ning Nazaret, parati ang at susiping da, bandina ng manatbos aulaga ing karelang obra, ipanalangin taking Ginoo. Arining sablang upaya, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang may kondena king sapilitan na pamagobra, atuklasan da sa king karelang kasakitan, agagampanan king karelang katawan, itang kulang king pamaylasa ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Arining sablang upaya, pakiramdaman mo kami. Para kaya katamungan, apalaganap ta sa nukarin man ing dibinong tula, kapamilataning malapit tamong pamikasan metong kang Kristo, karing sabla tamong amano at dapat, ipanalangin taking Ginoo. Arining sablang upaya, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tamo po ing sarili tang kapagnasan. Ginoong Yesus, emo naning lugod mo kaya kami. Pasalungan mo sa iyong kasalpantiyanan mi kaya ka. Gawan mo kaming
Gawan mo kaming mitmong pansin at pasalamat, kingke kang pangatsu, lalo na po ang kakanan miya, kingke kang katawan. Ikang magarit mabibye, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamang daon, matanggap yarapaning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan niya sanang ginuitin daon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayan lagyu, king kaya kataming kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginong Yesus, ingalang likat mong pangayatsu, siping miya, ingkay kaming kalasag at pagmulaning tunay tula. Gawan mo kaya sanang parating ating kamalayan kaniti. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antimurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid, Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang karinoy pa. Diyos king alanganga lubos mayupaya. Kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Pupuryan da ka king lubos maragulatula. Kanitingal doning Pasko. Inyang ikristo maging sakripisyo Paskal miya. Yung tunay kordero milalako king kasalanan ng yato. King kayang kamatayan. Sinintay ng kaya kaming kamatayan. King pamanyubli ng mebye, linarin at binalik ing kaya kaming biye. Hulinita kamberi sa blangkoro, ringang hel karing banwo. Daralit mi ing kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. banal, banal, banalya ing ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuya ing banwa at ing yatu king kaya kang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad siya ing daratang kinlagyo ning ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, bahan para kaya kami manyarilang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapit, pe pasalamat siya kaya ka. Pirasin at binyene, kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay bating apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyin ng kalis, kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minong ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, bangketa, may patawaran na rin kasalanan. Data niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kaya
inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyening anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapening biyating kalising kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yatu, ban may ganap ya kinlugud, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at i Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka muna naman, ding kapatid ming pepaynawan at maninayang subling niya, lalo na yung talasum yung yamong Elmer, ading alapang mayamong nabi, tanggapan mo sana aking maligaya mong harapan. Pakalulwan mo kengang, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang angga. Ban kaya benang Maria, ing Birhen ning Diyos. Kambi ng San Jose kayong esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, tinupad king malmong kaburyan. King kaya kabaning panawun, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tatu, kagawning banal Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahan talapangabos at mibog king balanan turu, nga tamang ining mangangas manalangin. Ipami at Chubanwa, mi sambanyeng lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan in lub mo kaya tisulip antibanwa, ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kay paisaul kintukso, munikabos mo kami king sablang marok. Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malagod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasawapan kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggamang king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ika mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan, ing Ginoo, mantabaya sana, kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Iyan pang tayo waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kaingan po. Kapayapan. Kordero ning Kordero Diyos. ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Ngayon, Kordero ning Diyos, similalako king kasalanan ning yato. Noon tamang mayaos king hapunan ning Kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat tiyagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Siklod tamungan po. Panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapo talalingap nin talapagligtas, esposo ning nuwan na Birhen Maria, kaya ka ing Diyos penibala ni ing anak ng bugtong, kaya ka ing Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mo i Kristo mi katawan niyang tawo, nuwan a San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami kindaklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu ang ponsika ng pilubluban, at ipanluwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pumapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami kaya ko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ing kambilan, at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal a tawo. Adwan mi ngeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iachat me kaya kami ing makayulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, halilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at tinggawan da iti ay makasalikot, at bukod mong para king kapakananding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal, pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit, mula paburen miyayawa kaniting sakit, ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangangang kapaynawan, detang meyang unabye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Mananuna sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan, itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emo sana pisawili ing aklismi kaya ka, king kagulangan mi, nunebag mo kaming ikabos kin sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios hinduning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Ninkasya, San Agustin, Patulanan ming Santa Monica, Manalangin tamo. Oy, paming malagod, mananasanang iting Eucharistia,
Apig masusyan mi, king kapigaganakan, king kakanganak, sa upana kaming sumulong king lugod. Iti adon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antemurin, bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayupaing tuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. may harinig kay katang kapag masusyan, umitan ang iniking kapayapan ng Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya. Aleluya. Maya po, oras kaya kayang po, adakala salamat. Magandang araw, marami pong salamat. Ingat lang tayo lagi. Sino